İyi günler. Nişantaşı'ndaki diş hekimliği muayenehanesinde benim ve doktor olan rahmetli babamın diplomalarıyla başladık. This is my surgery at Nişantaşı. You can make all dental treatment. And if you get another more details, you can visit my website www.yenaldogan.com www.yenaldogan.com and you can have an appointment from mobile number 0532 374 7799. I repeat 0532 374 7799 374 7799 0532 374 77 99 adresinden bilgi alabilirsiniz. Ve şimdi now we are going to the operation room. Nişantaşı'ndaki muayenehanemizde tüm diş hekimliği hizmetleri sunulmaktadır. Ve aynadan da bendenizi biraz seyredebilirsiniz. Yazılarıma www.yenaldogan.com adresinden ulaşabilirsiniz. Yazılarıma www.yenaldogan.com adresinden ulaşabilirsiniz. You can visit my website www.yenaldogan.com ve bazı tenis kupaları. These are my tennis cups and some certificates. Nişantaşı'nda bulunan muayenehanemizde sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. www.yenaldogan.com yenaldogan.com adresinden tüm bilgileri alabilirsiniz ve blogdaki tüm seyahat yazılarımı okuyabilirsiniz. I wish you for everybody Happy New Year and Happy Days. Herkese tekrardan iyi yıllar ve iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.